Гастроэнтеролог, невролог, нефролог, аллерголог районсенчи сиплев учрежденийӗсенче ку специалистсем пурте ҫук. Унччен вӗсем патне Шупашкара каймалла пулнӑ. Халь вара тухтӑрсем хӑйсем чирлисем патне ҫитеҫҫӗ. Пӗр кунтах темиҫе специалист патне лекме май пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Геркен ячӗллӗ сыватмӑшра 3500 ытла ачана пӑхса тӑраҫҫӗ. Пур специалист та ҫукран халиччен Шупашкара ҫитмелле пулнӑ. Паллах, ку ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те канҫӑр. Ҫавӑнпа республикӑри клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсем мобильлӗ бригада йӗркелеме йышӑннӑ. Хальхинче вӗсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсем тӳрех кирлӗ рекомендацисем параҫҫӗ вӗсене, мӗнле чирӗсене тупса палӑртаҫҫӗ, хӑш чирсемпе ытларах больницӑна ҫӳремелле, хӑшӗсемпе кӑштах тӑхтама та юрать, ҫавна та веҫех каласа хӑвараҫҫӗ. Тата ҫакӑнта тухтӑрсем, республика тухтӑрӗсем килнишӗн пирӗн пӗчӗк пациентсем те питӗ кӑмӑллӑ. Инҫе ҫула тухмасӑрах тухтӑрсемпе тӗл пулма май пурришӗн пурте кӑмӑллӑ. Сыватмӑша килекенсем ку пирӗншӗн чӑн парне теҫҫӗ. Эпир приема гастроэнтеролог патне килтӗмӗр. Ман кӗҫӗн хӗрача вар-хырӑм чирӗпе чирлет. Эпир унта учетра тӑратпӑр уже темиҫе ҫулах. Юлашки вӑхӑтра эпир хамӑр Шупашкара кайса ҫӳренӗ. Кӑҫал вара ҫак специалистсем пирӗн больницӑна хӑйсем пирӗн ачасен сывлӑхне тӗрӗслеме килнӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗрисене консультаци, теприсене анлӑ тӗрӗслевпе тухтӑрсем патне кайма хут параҫҫӗ. Кунашкал ҫул ҫӳреве тухассине тухтӑрсем ырӑ йӑлана ҫавӑрнӑ. Кӑҫал ҫеҫ вӗсем районсенчи 20 ытла медицина ҫуртне ҫитсе килнӗ. Хальхинче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи 90 ытла пӗчӗк пациента йышӑнчӗҫ. Ҫитес тӗлпулӑва Муркаш районӗнчи ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.